Clarco. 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 Lentarmal. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Koma. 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 Eia. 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 Ökutæki. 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 Bróðir. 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 Jörð. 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 Ráðlerkja. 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 Skokka. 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 Klark. Klark. Leyndarmál. Leyndarmál. Fara framhjá. Fara framhjá. Koma. Koma. Eia. Eia. Ökutæki. Ökutæki. Bróðir. Bróðir. Jörð. Jörð. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Skokka. Skokka. Sammála. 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 Gult. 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 Hava. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Upplýsingar. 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 Forseti. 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 Borga. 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 Hlusta. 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 13. 13. 13. 13. Ódýr. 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 Sammála. Sammála. Gult. Gult. Hafa. Hafa. Einmana. Einmana. Upplýsingar. Upplýsingar. Forseti. Forseti. Borga. Borga. Hlusta. Hlusta. 13. 13. Ódýr. Ódýr. Prósent. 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 Sem. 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 Garður. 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 Elda. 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 Veiði. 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 Vægt. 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 Sifjaður. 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 Postkort. Postkort.
Postkort. Postkort. Snjallt. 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 Trúa. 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 Prósent. Prósent. Sem. Sem. Garður. Garður. Elda. Elda. Veiði. Veiði. Vægt. Vægt. Sifjaður. Sifjaður. Póstkort. Póstkort. Snjallt. Snjallt. Trúa. Trúa. Stundum. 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 Skæri. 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 Skýstla. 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 Í. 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 Spurning. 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 Dropi. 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 Pole. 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 After. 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 Vara. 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 Dýr. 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 Stundum. Stundum. Skæri. Skæri. Skýstla.
Gísla. Í. Í. Spurning. Spurning. Dropi. Dropi. Pólu. Pólu. Aftur. Aftur. Vara. Vara. Dýr. Dýr. Lána. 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 Veður. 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 Hætt. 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 Búðareigandi. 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 Virðingu. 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 Magaverkur. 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 Stemma. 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 Úti. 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 Ástæða. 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 Ofbeldi. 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 Lána. Lána. Veður. Veður. Hætt. Hætt. Búðareigandi. Búðareigandi. Virðingu. Virðingu. Magaverkur. Magaverkur. Stemma. Stemma. Úti. Úti. Ástæða. Ástæða. Ofbeldi. Ofbeldi.
Samskipti. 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 Bekknum. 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 Fylla. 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 Fortíð. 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 Bygging. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Framan. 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 Gott. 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 Til. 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 Töblu. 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 Samskipti. Samskipti. Bekknum. Bekknum. Fylla. Fylla. Fortíð. Fortíð. Bygging. Bygging. Benda til. Benda til. Framan. Framan. Gott. Gott. Til. Til. Töblu. Töblu. Uppgötva. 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 Mistakast. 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 Benda. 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 Leith. Leith. Leith.
Leið. Stoltur. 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 Blæs. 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 Klippingu. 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 Horn. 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 Fæða. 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 Fara. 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 Uppgötva. Uppgötva. Mistakast. Mistakast. Benda. Benda. Leið. Leið. Stoltur. Stoltur. Blæs. Blæs. Klippingu. Klippingu. Horn. Horn. Fæða. Fæða. Fara. Fara. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vegabréf. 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 Vísindi. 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 Listamaður. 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 Flytja. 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 Heilbrigt. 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 Kaka. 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 Vísindamaður. Vísindamaður.
Vísindamaður. Vísindamaður. Ljós. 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 Hestur. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vegabréf. Vegabréf. Vísindi. Vísindi. Listamaður. Listamaður. Flytja. Flytja. Heilbrigt. Heilbrigt. Kaka. Kaka. Vísindamaður. Vísindamaður. Ljós. Ljós. Hestur. Hestur. Viðskipti. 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 Hreinsa. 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 Nótt. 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 Safna. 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 Síðan. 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 Málið. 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 Internetið. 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 Happen. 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 Heiðarlegur. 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 Leiklist. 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 Viðskipti. Viðskipti. Hreinsa. Hreinsa. Nótt.
Nótt. Safna. Safna. Síðan. Síðan. Málið. Málið. Internetið. Internetið. Heppin. Heppin. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Leiklist. Leiklist. Reykur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vinna. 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 Umferð. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Gott. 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 Flugmaður. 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 Fullur. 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 Kynna. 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 Reykur. Reykur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vinna. Vinna. Umferð. Umferð. Slaka á. Slaka á. Bí. Bí. Gott. Gott. Flugmaður. Flugmaður. Fullur. Fullur. Kynna. Kynna.
Gráta. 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 Myrkur. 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 Staður. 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 Umönnun. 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 Aðal. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ríkur. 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 Fyrir. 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 Heil. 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 Rith. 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 Gráta. Gráta. Myrkur. Myrkur. Staður. Staður. Umönnun. Umönnun. Aðal. Aðal. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ríkur. Ríkur. Fyrir. Fyrir. Heil. Heil. Rith. Rith. Ráðgáta. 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 Banani. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Venjulega. Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Ferðast. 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 Tannlæknir. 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 Hringrás. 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 Rigningarlegt. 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 Ökumaður. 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 Forritari. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Banani. Banani. Í gegnum. Í gegnum. Venjulega. Venjulega. Ferðast. Ferðast. Tannlæknir. Tannlæknir. Hringrás. Hringrás. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Ökumaður. Ökumaður. Forritari. Forritari. Safn. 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 Fyndið. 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 Heyra. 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 Hilsa. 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 Hugrekkur. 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 Beint. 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 Hrísgrjón. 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 Ég. Ég.
Ég. Ég. Gerast. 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 Skoðun. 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 Sapp. Sapp. Fyndið. Fyndið. Heyra. Heyra. Heilsa. Heilsa. Hugrakkur. Hugrakkur. Beint. Beint. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ég. Ég. Gerast. Gerast. Skoðun. Skoðun. Leiðtogi. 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 Snofi. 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 Stærð. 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 Og. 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 Bolti. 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 Sjón. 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 Nap. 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 Neður. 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 Drottning. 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 Ennþá. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Snofi. Snofi. Stærð.
Stærð. Og. Og. Bolti. Bolti. Sjón. Sjón. Nafn. Nafn. Niður. Niður. Drottning. Drottning. Ennþá. Ennþá. Skáp. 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 Tengja. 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 Hala. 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 Hlaupari. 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 Hlaupandi. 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 Uppáhalds. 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 Forrit. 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 Erfitt. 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 Grípa. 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 Skaða. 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 Skáp. Skáp. Tengja. Tengja. Hala. Hala. Hlaupari. Hlaupari. Hlaupandi. Hlaupandi. Uppáhalds. Uppáhalds. Forrit. Forrit. Erfitt. Erfitt. Grípa. Grípa. Skaða. Skaða.
Sérstakt. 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 Björt. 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 Halló. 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 Saman. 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 Klassískur. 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 Lexía. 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 Hættulegt. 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 Markmið. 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 Hált. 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 Vista. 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 Sérstakt. Sérstakt. Björt. Björt. Halló. Halló. Saman. Saman. Klassískur. Klassískur. Lexía. Lexía. Hættulegt. Hættulegt. Markmið. Markmið. Hált. Hált. Vista. Vista. Sjá. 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 Sögulega. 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 Stað. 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 Leikari. Leikari. Leikari.
Leikari. Ita. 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 Ravmaks. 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 Kaupsýslumaður. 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 Endurvinna. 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 Rafræn. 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 Undarlegt. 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 Sjá. Sjá. Sögulega. Sögulega. Stað. Stað. Leikari. Leikari. Íta. Íta. Rafmaks. Rafmaks. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Endurvinna. Endurvinna. Rafræn. Rafræn. Undarlegt. Undarlegt. Líka. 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 Dýrst. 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 Dagatal. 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 Sína. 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 Erlendum. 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 Þú. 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 Vera. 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 Hæ. Hæ.
Hi. Hi. Proof. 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 Hoppa. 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 Líka. Líka. Dýrst. Dýrst. Dagatal. Dagatal. Sína. Sína. Erlendum. Erlendum. Þú. Þú. Vera. Vera. Hæ. Hæ. Próf. Próf. Hoppa. Hoppa. Höfuðborg. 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 Hunang. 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 Plast. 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 Lily. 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 Móðir. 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 Húsbóndi. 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 Láta. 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 Hlátur. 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 Sterkur. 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 Umdæmi. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Hunang. Hunang. Plast.
Plast. Lily. Lily. Móðir. Móðir. Húsbóndi. Húsbóndi. Láta. Láta. Hlátur. Hlátur. Sterkur. Sterkur. Umdæmi. Umdæmi. Án. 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 Eiga. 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 Munur. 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 Lögfræðingur. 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 Eldur. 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 Flugdreka. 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 Bjóða. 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 Annar. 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 Sápu. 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 Heppni. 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 Án. Án. Eiga. Eiga. Munur. Munur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Eldur. Eldur. Flugdreka. Flugdreka. Bjóða. Bjóða. Annar. Annar. Sápu. Sápu. Heppni. Heppni.
Mjúkt. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Veltu. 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 Engill. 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 Hlíða. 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 Menga. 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 Annar. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Dæmi. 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 Þjónusta. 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 Mjúkt. Mjúkt. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Veltu. Veltu. Engill. Engill. Hlíða. Hlíða. Menga. Menga. Annar. Annar. Nú þegar. Nú þegar. Dæmi. Dæmi. Þjónusta. Þjónusta. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Þoku. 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 Súpa. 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 Kasta. Kasta. Kasta.
Kasta. Atburður. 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 Sjónauki. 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 Hvítur. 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 Vinsæll. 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 Leikfang. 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 Vondur. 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 Finna upp þoku þoku súpa súpa kasta kasta Atburður. Atburður. Sjónauki. Sjónauki. Hvítur. Hvítur. Vinsæll. Vinsæll. Leikfang. Leikfang. Vondur. Vondur. Kirkja. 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 Hækkaði. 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 Klúpurinn. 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 Örugt. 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 Hjálm. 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 Verkfræðingur. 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 Lifun. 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 Flýttu þér. Flýttu þér.
Flýttu þér. Flýttu þér. Krakki. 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 Skoðunarferðir. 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 Kirkja. Kirkja. Hækkaði. Hækkaði. Klúpurinn. Klúpurinn. Örugt. Örugt. Hjálm. Hjálm. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lifun. Lifun. Flýttu þér. Flýttu þér. Krakki. Krakki. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Hundur. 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 Frá. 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 Hratt. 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 Tannpína. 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 Hiti. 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 Takk. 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 Meðan. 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 Duglegir. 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 Teiknimynd. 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 Bardagamaður. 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 Hundur. Hundur. Frá. Frá. Hratt.
Rætt. Tannpína. Tannpína. Hiti. Hiti. Takk. Takk. Meðan. Meðan. Duglegir. Duglegir. Teiknimynd. Teiknimynd. Bardagamaður. Bardagamaður. Kallkyns. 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 Lyf. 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 Vinnur. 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 Fótur. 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 Einfalt. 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 Virðast. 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 Kort. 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 Sjampo. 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 Fein. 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 Röð. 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 Kallkyns. Kallkyns. Lyf. Lyf. Vinnur. Vinnur. Fótur. Fótur. Einfalt. Einfalt. Virðast. Virðast. Korn. Korn. Sjampó. Sjampó. Fein. Fein. Röð. Röð.
Ferð. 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 Guð. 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 Hitastig. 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 Pressa. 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 Langt. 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 Efni. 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 Tungl. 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 Skrifstofa. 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 Upp. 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 Máltíð. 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 Ferð. Ferð. Guð. Guð. Hitastig. Hitastig. Pressa. Pressa. Langt. Langt. Efni. Efni. Tungl. Tungl. Skrifstofa. Skrifstofa. Upp. Upp. Máltíð. Máltíð. Hvísla. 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 Setja. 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 Rúm. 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 Yndislegt. Yndislegt. Yndislegt.
Indistlegt. Betla. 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 Tapa. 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 Skál. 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 Hérna. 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 Hjarta. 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 Náttúran. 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 Kvísla. Kvísla. Setja. Setja. Rúm. Rúm. Yndislegt. Yndislegt. Betla. Betla. Tapa. Tapa. Skál. Skál. Hérna. Hérna. Hjarta. Hjarta. Náttúran. Náttúran. Sólríka. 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 Ná. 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 Morgun. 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 Blokk. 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 Verða. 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 Vel. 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 Hermaður. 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 Hrista. Hrista.
Hrista. Hrista. Verslun. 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 Mála. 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 Sólríka. Sólríka. Ná. Ná. Morgun. Morgun. Blokk. Blokk. Verða. Verða. Vel. Vel. Hermaður. Hermaður. Hrista. Hrista. Verslun. Verslun. Mála. Mála. Engin. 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 Frí. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Miða. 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 Hálsi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Píanóleikari. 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 Bardagi. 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 Banka. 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 Ruta. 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 Engin. Engin. Frí. Frí. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Miða. Miða. Hálsi. Hálsi. Á meðan. Á meðan. Píanuleikari. Píanuleikari. Bardagi. Bardagi. Banka. Banka. Rúta. Rúta. Áfall. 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 Muna. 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 Halda. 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 Leika. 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 Borð. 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 Himinn. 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 Finnst. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Skýjað. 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 Senda. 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 Áfall. Áfall. Muna. Muna. Halda. Halda. Leika. Leika. Borð. Borð. Himinn. Himinn. Finnst. Finnst. Vegna þess að. Vegna þess að. Skýjað. Skýjað. Senda. Senda.
Sett. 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 Fáir. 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 Neitt. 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 Leita. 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 Asia. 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 Ungfrú. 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 Drykkur. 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 Ótrúlegt. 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 Planta. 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 Fast. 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 Sett. Sett. Fáir. Fáir. Neitt. Neitt. Leita. Leita. Asia. Asia. Ungfrú. Ungfrú. Drykkur. Drykkur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Planta. Planta. Fast. Fast. Gröf. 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 Smetler. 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 Lake story. Lake story. Lake story. Lake story. Pork. Pork. Pork.
Borg. Ljós. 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 Brenna. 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 Fjarverandi. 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 Virkni. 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 Staðreynd. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gröf. Gröf. Smellur. Smellur. Leikstjóri. Leikstjóri. Borg. Borg. Ljós. Ljós. Brenna. Brenna. Fjarverandi. Fjarverandi. Virkni. Virkni. Staðreynd. Staðreynd. Hér að framan. Hér að framan. Réttgirningur. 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 Bókasafn. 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 Nýtt. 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 Vegur. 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 Framundan. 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 Velkomin. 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 Blár. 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 Ásamt. Ásamt.
Ásamt. Ásamt. Allir. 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 Ski. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Bókasafn. Bókasafn. Nýtt. Nýtt. Vegur. Vegur. Framundan. Framundan. Velkomin. Velkomin. Blár. Blár. Ásamt. Ásamt. Allir. Allir. Ský. Ský. Veggspjald. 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 Póstur. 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 Þjótt. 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 Þurrt. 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 Eigandi. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hávaði. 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 Kalt. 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 Era. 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 Veggspjald. Veggspjald. Póstur. Póstur. Þjótt.
Þjótt. Þurrt. Þurrt. Eigandi. Eigandi. Í burtu. Í burtu. Hávaði. Hávaði. Kalt. Kalt. Era. Era. Tre. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Villtur. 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 Vinstri. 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 Hlið. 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 Hvernig. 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 Para. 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 Alvöru. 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 Klárt. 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 Markaður. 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 Tré. Tré. Draga frá. Draga frá. Villtur. Villtur. Vinstri. Vinstri. Hlið. Hlið. Hvernig. Hvernig. Bara. Bara. Alvöru. Alvöru. Klárt. Klárt. Markaður. Markaður.
Mikilvægt. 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 Passa. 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 Merki. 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 Kjóll. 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 Selja. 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 Fötu. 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 Minnisblaði. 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 Miðja. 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 Framtíð. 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 Þoka. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Passa. Passa. Merki. Merki. Kjóll. Kjóll. Selja. Selja. Fötu. Fötu. Minnisblaði. Minnisblaði. Miðja. Miðja. Framtíð. Framtíð. Þoka. Þoka. Fátækur. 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 Athuga. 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 Hægur. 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 Þörf. Þörf. Þörf.
Þörf. Skíði. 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 Vekkur. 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 Flýja. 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 Afsökun. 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 Skilaboð. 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 Fljóta. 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 Fátækur. Fátækur. Athuga. Athuga. Hægur. Hægur. Þörf. Þörf. Skíði. Skíði. Vekkur. Vekkur. Flýja. Flýja. Afsökun. Afsökun. Skilaboð. Skilaboð. Fljóta. Fljóta. Breyting. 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 Miði. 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 Góður. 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 Snjókarl. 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 Rannsók. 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 Umhverfi. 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 Snjór. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Byggja. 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 Fljótur. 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 Breyting. Breyting. Miði. Miði. Góður. Góður. Snjókarl. Snjókarl. Rannsókn. Rannsókn. Umhverfi. Umhverfi. Snjór. Snjór. Hringur. Hringur. Byggja. Byggja. Fljótur. Fljótur. Steikja. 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 Reikistjarna. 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 Peninga. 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 Veikur. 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 Sár. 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 Brútt. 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 Flugvél. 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 Kona. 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 Æðislegt. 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 Skordýr. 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 Steikja. Steikja. Reikistjarna. Reikistjarna. Peninga.
Peninga. Veikur. Veikur. Sár. Sár. Brútt. Brútt. Flugvél. Flugvél. Kona. Kona. Æðislegt. Æðislegt. Skordýr. Skordýr. Öryggi. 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 Gleyma. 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 Eðli. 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 Stór. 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 Járnbraut. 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 Frægur. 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 Fest. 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 Fættur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Tákn. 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 Öryggi. Öryggi. Gleyma. Gleyma. Eðli. Eðli. Stór. Stór. Járnbraut. Járnbraut. Frægur. Frægur. Fest. Fest. Fættur. Fættur. Í kvöld. Í kvöld. Tákn. Tákn.